العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلوا عليك يا رسول الله. أشهد أنك خير عبدك وإليك المصير. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك. إلى حضرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى روح شيخ عبد القادر جيلاني، ثم إلى روح أبي وأمي، ثم إلى روح شيخ غريب الزمان محمد بن محمد الفقيه السكراني، ثم إلى روح شيخنا زيني وشيخنا القرني وشيخنا السماني وشيخنا الدنباني ولجميع المسلمين والمسلمات. الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الهادي إلى طريق المستقيم، ورحمة الله وبركاته على صاحب الشريعة والطريقة والحقيقة والمغفرة النبي الأمي صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في القرآن الكريم، بسم الله، قد جاءكم الحق من ربكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، الشريعة أقوالي والطريقة أفعالي والحقيقة روحي والمغفرة سري. اللهم أنت الحق أنزل الحق محمد الحق برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صدق الله العظيم. قال المصنف رحمه الله نفعنا بعلومه في الدارين آمين. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam في حديث القدسي، بسم الله الرحمن الرحيم. الإنسان سري وسري صفتي وصفتي لا غيري. Bermula insan itu rahasiaku, dan rahasiaku itu sifatku, dan sifatku itu tiada lain daripada aku, kata Allah. Itu hadis Rasulullah pada hadis qudsi. Jadi yang kita bicarakan supaya mudah pemahaman, artinya mendekati paham. Nah, supaya mendekati paham, kita ambil ayat nang di ujung, وصفتي لا غيري. Dan sifatku itu kada lain daripada aku. Itu supaya bahasa pendekatan paham, وصفتي, dan kenyataanku itu berkenampakan pada insan. Itu bahasa mudah paham. Nah, jadi kita kada perlu nang mamikir, kada. Itu bahasa pendekatan paham. Jadi di ujung ayat tadi, وصفتي لا غيري. Dan sifatku itu, kata Allah, tiada lain daripada aku. Bahasa pahamnya, dan sifatku itu tiada lain daripada kenyataanku. Nah, kaya apa sifat Allah nang berkenyataan pada insan? Yaitu kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nah, itulah sifat Allah, lalu menjadi sifat, nah, atau menjadi kenyataan anggota kepada tubuh insan. Misalnya mata, amun kada basarnya Allah, ulang gali, mata kada kawa malihat. Nah, supaya mudah paham. Nah, itu. Lidah ada, tapi kalam Allahnya kada ada. Kada kawa jua pula. Nah, talinga ada, tapi samaknya ampun Allah. Adalah, tapi sahjil kada, cilai. Nah, di sini aja gin kita ngisi ilmunya cukup. Kada terpisah, sadikit-dikit kada terpisah. Basar, amun umpama nih, tapisah awan, ya Allah, basar tapisah dengan mata, kan kada melihat. Kan jelas banar sudah ta. Lidah tapisah dengan kalam, kada kawa pandir. Nah, jadi disebut di dalam Al-Quran itu nang ngaran kada tapisah tadi, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Nah, Dia Allah serta kamu di mana kamu berada. Itu bahasa tafsir, bahasa pendekatan paham, Dia Allah serta kamu saditik kada terpisah. Buktinya basarnya, samaknya, kolamnya, hayatnya, tapisah kada? Itu kada pakai ditik lagi. Jangankan, ya, imbah ditik tu apa, nah, harus pada ditik kada lah. Nah, saditik nilai kada tapisah bujuran lah. Bujuran sudah sabuting aja pian berkenyataan, jangan lagi berkeyakinan. Bujuran nah, ulun merasakan seorang dunia gin mambarak lawan seorang. Nah, di sini ja ilmunya dunia mambarak. Tapi jadi sampai syariat jalan. Nah, dunia mambarak. Bujuran. Ayo saditik kada tapisah bila kita ni awan Tuhan. Maksudnya dengan sifat Tuhan. Makanya ulun tadi bicara di ujung-ujung supaya mudah paham. Nah, iyo nah, di mata pian basarku kata Allah. Di talinga kita samakku kata Allah. Biar disusun jika sifat tujuh tadi, nang hidup hayat aku kata Allah. Biar dihitung kadada ambat kita. Napa nang dihisab ya? Kalau menurut syariat tu bila inya sambahyangnya biris, biris semua. Untung banar lah itu bujuran nah. Untung bujur jua tu kada salah sih leh. Tapi bertentangan masih dengan syariat, dengan hakikat. Nah, dengan hakikat. Mbak kita kada terpisah nilai bujuran. Serta lidah berkata-kata, serta mata melihat, serta talinga mandangar, serta kaki, tangan, kepala bergerak, serta hati lalu berkehendak, serta ilmu tahu atau mengerti, hayat serta ruh lalu hidup. Nah, hidup tadi kilai lalu hidup bernapas si insan. Nah, nampaknya nih sifat Allah pada insan saking nampaknya nih. Kan yaitu kada anu jua urang, kita bukan urang, kita dulu kada tahu lo. Ku nang malihat aku jar kita itu nang taakui itu. Hah? Taakui sifat-sifat Tuhan. Taakui sifat Tuhan, ambat pian, ambat kita aja diakui urang. Kada nyaman tu lah. Nah, apalagi kira Tuhan mana maulah bahasa kita nih, mana menciptakan, kita punya berharap lawan sidin. Nah, ayo kita supaya mudah paham aja nih. Supaya mudah. Hayat nilai serta ruh lalu hidup bernapas insan. Kan nampaknya sifat Allah pada insan. Nampaknya gelapung nilai pada limping. Kada kawa baharap nilai limping tu. Limping jua tapisah kada dengan gelapung. Di mana ada limping, di situ ada gelapung. Tapisah kada? Limping tadi kenyataan gelapung, pian tadi kenyataan sifatnya Allah. Itu bahasanya aja. Tapisah kada dia. Nah, mun jakanya mesra di sini nah memahami bujur. Nah, dunia jelas mambarak. Bahasa apa guru sekelompok tu dunia itu mengapung. Cuma nang masing-masing ilmunya. Mun ilmunya 25 persen, 25 persen. Jangan pakai persen ya. Nah, menggiring tingkat kemesraan pian dengan Tuhan. Mesra pang pamahaman, tingkat pemahaman kita ini tidak sampai ke mati ilmunya. Banyak aja cuma minta halal, minta rida. Sambahyang latihan mulai, ya mulai balig lah sampai baju-baju sampai kayak kita-kita nih nah. Biar didiam terus. Padahal latihannya lima kali sehari. Nang rajin jua kan. Makanya ulun kada rajin umpamanya ya. Ya tuh jadi diam. Maka latihan, urang latihan tuh kalau sudah tampil nyaman kalau nih. Latihan berapa orangnya bertakbir lima kali sehari, tambah lagi jakanya rajin sunatnya ininya. Kayak didiam meninggal terus. Iya, ada latihannya berapa tahun tuh? Dari umur balig saja aja sampai bacucu. Kan berapa tahun tuh kada dihitung. Berapa kali sehari ya tuh panas. Ya Allah, inya marasa inya pernah hidup, sudah dikatakan nah hidup itu hayat. Nang bagarak itu kudrat, tapi ilmu ngarannya ini ilmu sir, ilmu rahasia kada boleh disambat. Bila tahu diam. Bila tahu diam. Nah, jadi nampak nilai, nampaknya sifat-sifat Allah pada insan. Bilanya nampak tiada lain daripada aku, kata Allah. Ayo, untungnya nih, tiada lain daripada aku. Hah? Nah, sesuai dengan sabda Rasulullah, sebenar-benarnya diri adalah hayat. Nah, sedangkan hayat tadi sifat kada tuh. Iyo. Sebenar-benar diri adalah hayat. Sedangkan hayat tadi sifat. Sebenar-benar sifat adalah ruh. Sebenar-benar ruh adalah napas. Sebenar-benar napas adalah rahasia. Sebenar-benar rahasia adalah Nur Muhammad. Sebenar-benar Nur Muhammad adalah tubuh insan. Han nampak banar sifat Allah pada insan nih. Han nampaknya, ya Allah. Bujuran cilai. Mudahan kawa ja pian mamaham nang saking nampaknya nih. Cuma saking nampaknya ini cilai kada kawa disambat. Bila sudah tahu, diam. Bilanya tahu, diam. Itu ja. Mbah secara akal haja pian nih nampaknya pang sifat Tuhan di awak kita nih. Sifat 20 itu yang dicabut, tujuh ayat yang khusus ditajalikan kepada insan. Maka semulia-mulia insan mulia jua pada malaikat. Tetapi sehina-hina insan rendah daripada binatang. Ya Allah. Nah, jadi sebenar-benar napas adalah rahasia, sebenar-benar rahasia adalah Nur Muhammad, sebenar-benar Nur Muhammad adalah tubuh insan. Kan nampaknya nampak banar sifat Allah pada insan. Bilanya nampak berarti kita kenyataan. Ya. Nah, ya Allah, bujuran, nampak kenyataannya. Jadi jelasnya, zat Allah menyatakan, arti zat Allah menyatakan itu kalimat fi'il madhi, sudah nyata. Tinggal kita aja lagi, sudah nyata. Nah, nang sudah nih, kalau kita kadang-kadang ada nang pinandu, ada nang kada, ini sudah. Nah, sudah. Nah, jadi zat Allah menyatakan kepada hayat Muhammad, hayat Muhammad menyatakan insan hidup. Nah, hidup insan. Nah, jadi sebenar hidup insan itu sebenarnya adalah hayat Muhammad. Hayat Muhammad sebenarnya adalah zat Allah. Itulah yang dipadahkan hayat atau sehidup nang hakul hak. Nah, hakul hak. Jadi insan atau kita nang kada paham, umpama kada paham, insan kita nih, kita nih, kita nih memang hidup, kita memang hidup. Nah, tetapi kehidupan kita bukan kita. Nang marasa kita nih nang sempit, nang marasa kita nih nang sempit hidupnya. Bujuran, tapi ini kada kawa gin sarabin, butuh pelatihan dahulu. Nah, kita cilai memang hidup, tetapi kehidupan kita bukan kita nang hidup, tetapi hayat. Hayat yang hidup dengan sendiri. Artinya, dengan sendirinya itu, jangan kita nang juga hidup. Mun kita, inya hidup dengan sendiri. Nah, itu, ulun minta maaf. Jangan lagi beranggapan kita ini hidup dihidupakan. Ayolah dahulu lagi kada tahu ilmunya. Dasar kita ini dihidupakan cilai. Lagi ilmunya kada tahu. Lagi kada tahu. Jadi jangan beranggapan lagi kita ini hidup dihidupakan. Nah, amun kaitu kita hidup, Allah hidup, kada mau. Dia, si hayat tadi, sendirinya tiada hayat lain cuma dia. Jadi yang sudah dinyatakan kepada Muhammad, Muhammad tu cilai, bila urang menyambat Muhammad berarti roh dan jasad pian. Nah, itu Muhammad. Yang sudah dinyatakan kepada Muhammad, Muhammad itulah hayatnya atau kenyataan daripada zatnya sendiri, lalu insan hidup. Karena sebenar-benar hayat adalah diri Muhammad. Sebenar-benar diri Muhammad adalah zat Allah. Ayo, itu. Zat Allah dinyatakan kepada hayat Muhammad, hayat Muhammad dinyatakan kepada hidupnya insan. Jadi sekali lagi, jangan kita nang marasa hidup. Mun kita nang marasa hidup, kullu nafsin dzaiqatul maut. Ya nang mati bakakarasan. Bila kita nang marasa hidup, ya nang marasa sempit. Nah, banyak dicuba urang pada banyak dicuba Tuhan daripada dibagi Tuhan. Hanya kita pang nang marasa hidup. Bujur ai. Macam-macam umpama musibah tu, musibah kan wajar aja. Tapi kadang-kadang berlebih-lebih. Karena itulah balum mesra lagi. Karena kita marasa, kita nang marasa hidup. Padahal sabanar-banarnya hidup itu hayat. Hah? Hayat, jangan kita nang marasa hidup. Mbah siapa nang marasa hidup? Iya si hayat. Kudrat takluk kepada hayat. Arti takluk tu, Cil ai, hayat tu nang kudrat semuaan. Jakanya kadada hayat, kaya apa kudrat? Jakanya kadada hayat, kaya apa iradat? Jaka kadada hayat, kaya apa ilmu, sama, basar, kalam, kada bafungsi. Jadi hayat itulah nang bafungsi. Jadi hayat kenyataan zat. Hayat memang hayat, Cil ai, bukan zat, tapi kada lain. Limping, Cil ai, bukan galapung, tapi kada lain. Limping tu kenyataan galapung. Kawa ai lo pian nang maham bila ka wadai. Nah, kawa lo pian maham. Memang hayat bukan zat. Memang limping bukan galapung, tapi kada lain, tapi sia kada limping dengan galapung. Nah, sampai ka mati, Cil ai, sampai buruk limping, sampai basi limping, tapi sia kada dengan galapung. Sama tu iktibar lawan kita. Nah, jadi Cil ai, padahal pian sabanar-banar Allah adalah kahandak. Kahandak itu adalah hayat atau hidup. Nang kita kawa bagarak, nang kita kawa malihat, nang kita kawa dan lain-lain, itu hayat. Ngarannya hayat. Kan? Bukankah Allah bersifat hayat? Kita kawa malihat, itu ngarannya hayat. Kita, kan, hayat batajalli, ya Allah. Begitu hayat malihat, namanya basar. Begitu hayat bapandir, namanya kalam. Begitu hayat bajalan, ngarannya kudrat. Nah, jadi hayat yang gigi gitu. Hayat. Pada kira kesimpulan hayat itu Allah namanya, Muhammad orangnya, insan nyatanya. Nah, jadi pada kira nyaman banar nih. Nah, jadi jelasnya jasad Adam, supaya mudah memahami. Jasad Adam atau tubuh kita atau tubuh insan kada lain Nur Muhammad. Nur Muhammad itu yang menjadi ruh dan jasad. Ana Abu Arwah wa Adamu Abu Basar. Kan aku bapa sakalian ruh dan aku bapa sakalian jasad. Berarti kita ini berjasadkan atau bertubuhkan akan nur. Karena hayat dan ruh adalah nur. Karena Nur Muhammad adalah kenyataan Allah. Nyatanya Allah, kada lain diri Allah. Ayo, biar mana ini handak manyakiti buktinya di situ. Hah? Kan nyatanya Allah, kada lain diri Allah. Cuma tajalinya kepada kita ruh. Nah, imbah kepada, imbah ruh tadi hidup kepada ruh, lalu benampak ke awak. Nah, lalu ruh tadi bila ya menjadi turun naik, menjadi inak, bahasa kita menjadi nafas. Nah, ini berubah-ubah gitu ya, berubah-ubah. Berubah tatap aja, misalnya galapung diulah wadai limping, limping. Diulah amparan tatak, amparan tatak, tatap ya, kenyataan galapung semuaan. Diulah pir kindul, tatap galapung. Nah, banapas hari-hari tu Allah menghidumiakan. Cuma ini jikir-jikir rahasia, inya bajikir saurang. Kada parlu kita nang dilatih di rumah, kada, asal tahu aja cukup. Makripat tu bila kada ada nang bisa baamalan, jarang. Asal tahu ai. Jadi jikirnya, "Hu Allah." Kalau diartiakan, "Aku Allah." Itu bahasa tafsirnya, padahal bahasa pemahamannya, "Aku Muhammad, aku Muhammad, aku." Padahal Muhammad tu nah kada lain aku. Mun bahasa kita supaya paham, ikam tu jasad ai nah kada lain aku, ujar ruh. Nah, itu. Nang kita kawa bajalan, nang kita kawa baapa-apa, ya ngini urangnya. Hah, siapa garang jadi urangnya? Iya si Hayat. Kada tahu si Hayat, iya si hidup. Nah, si Hayat tadi nah bapadah saurang inya. Oh Allah, inya jilai bajikir surangan. Inya mamuji dirinya surangan. Nah, sampai Nabi itu menegaskan, napa ayatnya itu, "Man akhraja nafasin bighairi dzikri." Barang siapa kada tahu makna keluar masuk napas zikirnya ngintu, namunginyahu Allah, maka orang itu seperti mayit. Bahkan ujar Nabi, seperti babi. Ya Allah. Ya Allah. Ayo, Cil. Nah, Cil. Tapi, Cil, untungnya kula itu, kita dulu kada tahu, kan? Kita sekarang, ayolah tahu. Nah, bagi urang nang tahu, Cil, sekali naik napas, tarik napas, oh, ke atas. Itu lebih afdal daripada 1000 urang mati syahid. Nah, tahulah pian urang baamal, duduk haja sambil maayam kah, sambil napa kah, turun naik napas, pian kira sakali naik 1000 afdalnya daripada orang mati syahid. Mana afdalnya pian sambahyang, ya kada pang mambidakan gitu nah. Maksud ulun tu, diam inya baamal, gerak inya baamal, sembahyang pun inya baamal. Kada kita bahari tu bila nang sambahyang inya baamal. Jua tasbih, jua sarbanya inya baamal, tu bujur, ya. Kumacil, sakali pian manarik napas tu, Bu. Ya, ini jangan pian babunyi, Bu, ini babunyi surangan. Oh, naik 1000, Cil ai. Bujuran nah. Minta halal, minta ija. Jakanya pian tu lah dibukaakan sedikit barang makna kasaf tu nah, ya Allah. Saparanakan makripat. Nah, tapi nang kada dibukaakan gin pian, alhamdulillah. Apalagi bila dibukaakan, umpama urang bagawi tu nah, gawian sudah tatap, bonus pulang kan. Dua kali lipat, jakanya dibukaakan. Jaka dibukaakan, nah, urang nyambat tu, bahasa urang bonusnya tu nah. Nah, ayo, Cil. Nang sakali ja pian narik napas, Bu, 1000 labih afdal daripada urang mati syahid. Ya Allah, apalagi tahu urang turun naik napas kaduanya. Nah, barapa ribu, Cil? Kada kawa menghitung lo kita. Nah, sampai taguring bilanya bajikir, nang karuh pian bajikir jua. Macam-macam bunyi karuh jua. Macam-macam ya lah. Manggiring knalpot masing-masing gitu nah. Bila knalpotnya pina babatir, tanyaring. Kada apa itu, itu memang dasarnya itu. Misalnya minta maaf nih lah. Misalnya ini kurang gigi, misalnya, oh, ini kurang gigi jua, talain bunyinya. Hanya lain tuh bunyinya. Hancil barapa, Cil, sampai guring pian bajikir. Cucuk haja, Cil ai, malaikat urang jar iblis, kada kawa pang goda nang guring ni, jar. Nang sambahyang mulai magrib, semua digoda banar iblis. Maka takutan nang urang guring nang ini. Itu maknanya inya jikir, turun naik napas kaya itu nah. Nah, di situ, Cil ai, nang haja iblis kada kawa diganggu urang guring ni. Nah, nang sambahyang haja kita diganggu jua banar. Nang sambahyang saurang, nang sambahyang nang diganggunya. Hancil, afdalnya, Cil. Bujuran, Cil ai. Hadisnya ada, Qurannya ada. Cil, Cil, minta halal, minta rida, pas haja, Cil ai, malaikat kada mencatat. Ma, di mana buktinya, jar malaikat kada kawa mencatat? Hanya kabanyakan. Kaya apa? Mbah jar. Kaya apa nang ngaran malaikat tu sadikit, kawa inya mancatat, ya bujur haja. Tu kada salah. Nah. Kawa haja malaikat mancatat tu bujur haja bagi nang kada tahu. Nah, amun bagi nang tahu, Cil ai, jelas malaikat kada kawa mancatat. Alasannya, Cil ai, ada di urang sudah tingkat tinggi makrifat tu wani mampansiunakan nang akid, apa nang mega-mega ni. Pansiun, akid, dan tukang catat nang dua tu nah. Pansiun, Cil ai, di mana alasannya? Ini urangnya langsung, Cil ai, nang bajikir. Ku Allah, ku aku, aku Allah. Kawalah malaikat mancatat. Nah, aku mamuji diriku sendiri. Nah, apalagi malapurakan. Ya Allah. Mun handak badalil jua nah, la tataharraka dzarratun illa biiznillah. Kada bagarak bila nang kaya dabu di awak kita ni nah, pada alam semesta ni kecuali Allah. Kawalah malaikat mancatat. Hancil untungnya, Cil. Tetapi bila pian masih nang kaya bahari, catat malaikat pian. Nah, muka mata catatnya. Nah, ayo, Cil. Lillahi mulkus samawati wal arda fihinna. Bagi Allah Ta'ala jua tujuh lapis langit dan tujuh lapis bumi dan barang yang ada di dalamnya. Allah nang maliputi. Handak dicabut di kapala ada pian, Tuhan ai. Cabut di gulu ada pian, Tuhan. Artinya sifat Tuhan nang tujuh tadi, ya. Bukan Tuhannya nang ikung duduk, lain. Sifatnya, kanyataannya. Nah, handak mancabut di kapala ada pian, jangan tasinggung pian. Kurangnya kalau dilihat hidupnya, ya Allah. Nah, tapi masing-masingnya panglihat tu lain-lain, lain. Ada nang malihat sampai manusia itu, ada nang memandang manusia. Ada dosanya orang mandang nang itu. Iya. Bujuran, Cil ai, tujuh lapis langit, ya Tuhan, aku meliputi. Nang maksud tujuh lapis langit itu, Cil ai, tiga tujuh lapis, mun bahasa syariat, tujuh lapis pokok langit di atas dah. Harus wajib kan kurang mitihi. Padahal secara hakikatnya nang dimaksud tujuh lapis langit itu kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, alam. Yang dimaksud tujuh lapis bumi, bulu, kulit, darah, daging, utak, sumsum. Mesranya, Cil ai, handak dicabut di kapala. Oh, ada pian, Tuhan ai. Oh, dicabut di, habis ketuhanan dicabut mulai ujung rambut sampai ke ujung batis, kada kawa. Bulik ke atas si siapa tadi? Malaikat maut, berarti Tuhan kas. Ah, ini kisah, Pak. Cabut lagi ya Tuhan di dalam, mulai ruhnya pulang, mulai napa nang di dalam awak nih. Bulu, kulit, ya, mulai urat, tulang, utak, su cabut. Ada pian jua, Tuhan ai. Di dalam mimpi ada galapung lo kecil. Nah, mana ada mimpi? Cucuk sini ada galapung, cucuk sini ada galapung. Sama manusia tadi kita. Cucuk sini ada pian, Tuhan ai, cucuk sini ada pian, Tuhan ai. Umpama dipariksa nih. Nah, jadi jar Tuhan tu urusan utungan anu malaikat teh. Ada kembali lah orang. Cil, nyamannya tinggal kita ai lagi. Anu marajini sembahyang makin bagus. Nah. Ayo, cil, nyamannya. Kada kawa, Cil ai, malaikat mencatat, ulun ada dalilnya. Allah nang Allah, wallahu muhitum bil alamin. Nang diliputi ni jangan baharap-harap. Umpama, nang malihat, nang mata kita diliputi basar, talinga kita diliputi sama, hidup kita diliputi hayat adalah kita, napa nang dihitung, napa nang dicatat? Itu nang ngaran kita bighairi hisab. Tambah pulang sembahyang rajin, ini rajin, kan maginnya ai. Nah, bonus. Nah, handak dapat bonus ya, ini pang. Dahanu rajin, dahanu kada, itu masing-masing. Kita kada kawa nyambat urang, Cil ai. Wah, ini kuntan. Kuntan, Rin, kuntan. Kuntan. Kalau nyambat urang, kuntan. Kan dalilnya, Cil ai, firman Allah. Inya jadi ulun mamuji dirinya. Sesuai dalil paling nyaman darajat. Qul huwallahu ahad. Katakan oleh ya Muhammad, Allah Ta'ala jua yang asa. Amun asa, siapa yang dikata, siapa yang mengatakan, siapa yang menyambah, dan siapa yang disambah, melainkan dirinya jua. Contoh limping sembahyang. Limping, yang kada galapung tu kalau limping sembahyang. Nah, berarti galapung menyambah galapung, limping pikir alatnya aja, ini memadahakan. Oh, lagi lu paham aja. Ya, nah, aku paham. Sabuting ni jelas pian paham. Nang kaya jalbab pian tu nah. Kanyataan kapas, sabanarnya jelas kapas. Kapas diturun menjadi banang, banang menjadi kain, kain menjadi jalbab. Nah, jalbab itulah kanyataan kapas. Tapi kan jangan lu berapa kapas nah. Mun pian tahu saya pada kawan berapa ai bagusnya kapas nih kita kada apa. Mun tahu pada bubuhan nang tahu. Mun kada tahu nah jelas ya pulang. Nah, nya kada tahu gila, gila, gila kada tahu ya menyalahkan tuh. Tahu ya, mangana kada tahu menyalahkan pulang. Ini nang ngalih. Nah, dia ini mamuji dirinya, Cil ai. Mamuji dirinya. Nah, yang mengata dan yang dikata, yang menyebut dan yang disebut, yang menyembah dan yang disambah pun tiada lain malainkan zat dirinya jua. Mana ada Kadada nang lain. Bila ada yang lain, karena wujuduka dzambun adzim. Nah, jar, wujud kita ni kira dosa aja. Sampai di kalimatnya sampai yang dosa. Hancil kadang-kadang bila tahu misalnya sembahyang, misalnya nang kita iringi di muka ni kada tahu di Allah Ta'ala, ya tu. Ah, kaya apa pian? Misalnya mangijap jadi imam, mangijap kada tahu di Allah Ta'ala, ngalih banar limpat mangijap ni. Cuma mun ilmunya ada, kita baimam dengan Rasulullah. Kada orang mangijap, baimam awan si Hayat, nang hidup pada diri Amang Ijap nang baimami. Walaupun banyak Amang Ijap umpama kada tahu di Allah Ta'ala, kita handak jua baimaman. Nah, nang kita pandak, kada usah pian sambat, tatap ai pian tahu kita nang hidup pada Amang Ijap tu nang jadi imam. Nang hidup jua ya Hayat, padahal Hayat itu urang disuruh Rasulullah. Nah, baimam awan Rasulullah. Macam Rasulullah ni maka lain. Rasulullah nang hidup pada diri. Itu supaya kita jangan lepas, supaya jangan babutan pada urang. Nah. Jadi yang tiada lain dirinya jua. Nah, ini nang, ya Allah, bila nang wujuduka dzambun tadi yang dicatat malaikat, bila yang dicatatnya pian garak pian, apapun gawian pian nang baik nang jahat, kena di padang mahsyar ya nang bila di mulai belakang dia anu mah jangan masuk neraka kata Umar. Bila di muka jangan masuk surga, apa? Kayak sholat bisa orang nih, itu bujur aja kira. Seorang minta maaf, munnya kawa tu pas ditamukan di mahsyar, majelisah. Nah, kita kembali kan, kembali. Nah, kembali. Kita ni jelas simpun aja sudah. Sahalai bulu kada baisi, apalagi baisi nang lain. Sabuting bulu di awak kita kada baisi, kada ada nang lain. Hah? Mun kita ada nang mari, mun ada marasa baisi, itu pang nang dicatat malaikat kita. Nah, sesuai aja dalil, la yasihul, la yasihul illa bima'rifatil ma'bud. Tidak sah amal seseorang, walaupun di dalam sembahyang, bila kada mengenal hakikat diri nang hidup. Anjir, amun si Hayat atau si hidup kadada, kawalah pian basambahyang, kada kawa kawa. Nang sambahyang itu Hayat. Hayat jadi tidak sifatnya Allah. Sifatnya Allah ini zatnya Allah. Ya, ringkasnya, siapa yang berjalan, siapa yang melihat, siapa sembahyang, ya ini orangnya. Siapa orangnya? Ya si Hayat. Kita bahari dari sifat dulu, Hayat hidup sudah ai. Cuma kada wani menyatakan. Jelasnya zat Allah dinyatakan kepada Hayat Muhammad. Hayat Muhammad dinyatakan kepada hidupnya insan. Nah, makanya tadi al-insanu siri wa siri sifati wa sifati la gairi. Wa sifati tadi la gairi, sifat tu kada lain daripada zatku. Limping itu kada lain daripada galapung. Tapisah kada lawan galapung. Kan sama ya awak kita ni jua. Kada tapisah. Kada tapisah. Jadi jelasnya kita barataan ni nah sifatnya Allah, nyatanya Allah. Mun handak bukti jua nih, handak bukti sudah aja ulun jelasakan di muka tadi. Nang malihat di mata basar, nang mandangar di talinga sama. Kawa bajalan ka hulu ka hilir sifat kudrat, nang hidup sifat hayat. Kan nampaknya sifat nih. Lain lah nang barataan sifat. Nah, namun lain ya nang wujuduka dzambun. Nah, jadi kenampakan Allah iya di sifat. Kenampakan Allah iya di wujud Muhammad. Nah, nang wujud Muhammad tu tidak jelas pian tahu, nang mandangar sama, nang bapandir kalam, itulah nang disebut wujud Muhammad. Wujud tadi artinya ada lah. Nah, disebut wujud Muhammad. Mun kada tahu wujud Muhammad, iya wujud insan. Makanya al-insanu siri wa ana siruhu. Nah, di ayat kita. Nah, tiada lain daripadaku nang wajib wujud adanya. Di mana adanya? Nampak di awak pian. Itu jar pian pigang sabuting gin kita pigangan. Kada bangalih, nang ada di sabigian sifatnya Allah, nyatanya Allah. Itu nang disebut wujud Muhammad. Nah, masuk surga jua Muhammad haja. Bujuran nah, muka itu ka mana kada belajar tasawuf, nang masuk surga tu Muhammad haja. Maka ngaranku Idah Udin Amat jar. Ai, galapung mah tadi lawan limping, limping ngarannya. Berarti ai jua galapung. Misalnya mandangar nang masuk surga nang Muhammad haja jar umpama lah. Nah, Muhammad, Muhammad tu leh paungnya, paung tadi ditanam jadi kacang, jadi macam-macam, tatap ai kaya paung. Napa ja ngaran bukannya Udin, Amat, Utuh, tatap aja Muhammad jua. Nah, asalnya Muhammad, asalnya galapung kaytu nah. Galapung diulah pais, pais diulah amaran tatak, amaran tatak tatap ai lo galapung. Nah, masuk surga tu nilai Muhammad haja. Muhammad haja nang masuk surga, bila kada Muhammad parai. Ulun nilai Qurannya ada, napanya aja ada dalilnya. Kan nyaman ya, jua nyaman kalo tinggal kita aja kebersihan. Nah, intinya kebersihan di dalamnya. Itu jua mun handak librak dunia tu intinya nang di dalamnya bersih. Juga. Nah, jadi kita ni kira ampih manusia, ampih wujud Muhammad. Saya sudah nah, wujud Muhammad. Jadi jangan tadi, jangan jua pada aku ni manyaru ai ampih dah diri wujud Muhammad ulah. Jangan, tapi mungkin bapak saya pada buhan pian kada apa-apa. Ujar limping aku ni kadada, nang ada galapung. Galapung tadi zatnya Allah nilai. Limping tadi sifat. Zat tadi handak manyatakan bahwa zat tadi ada, sifat iya limping. Limping tadi umpama pian, galapung tadi umpama Tuhan. Nah, tapi saya kada. Karena limping pinandu inya terbit daripada galapung, itu Tuhan sebut wujud Muhammad. Karena pian tadi pinandu nang ada sifatnya Allah, inilah wujud Muhammad. Nah, itu jadi minta halal, minta ridha. Salah hilaf mohon maaf. Hadirin ya ajmain. Al-Fatihah.